Ya, cah. Jack, Jack. Awas, awas, awas. Mari. Bro, kita bawa ulang ini pa Jack ini hari, no. Ya, pelan-pelan jo, pelan-pelan. Kita nya kurang, apa, kita kurang sehat ini, Jack. Cah. Pelan-pelan, Jack, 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 awas. Di muka ngana so tau to, Jack. Cah. Ada air, ada air, ada air. Iyo, iyo. Awas, awas, ada penumpang satu kita. Iyo, iyo, bakiri, bakiri, bakanan, bakanan. Ya, pelan-pelan jo. Pelan-pelan jo, jang. Tapi selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi samua. Shalom, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Aduh, kita dapa penumpang satu. Satu. Aduh, kong da singgah tu deng tu benih. Kita pe penumpang baru ini dia. Iyo, penumpang baru, kasiang. Ada mo pi pasar. Mo pi pasar. Mar so baku dapa dengan Jack, terpaksa menumpang jo no pa Jack. Berarti tanta sapa kote dulu ini dia? Tanta Sena. Oh, deng Tanta Sena. So baku dapa ulang torang. Tuh, berarti Tanta Sena selalu jaga ini dang. Kalau Utu jaga babawa memang ja. Iyo, lengkali ta ja dola pa Utu, dia kan rajin ka pasar pagi-pagi. Ta bilang, "Jack, Jack, menumpang boleh mo ka pasar?" Kong Jack ja basuara, "Iyo, nae jo." Aduh. Kong Tanta Sena ini ada tinggal apa, pe rumah di mana so? Torang kan tinggal di pergunungan sana. Udah pergunungan, perbukitan. Perbukitan, di ketinggian sana, di Gunung Potong. Bae, bae. Bae, bae, nyanda, bae, nyanda jaga longsor tu di ketinggian bagitu, di perbukitan. Mar kalau badai, kancang di atas sana, karena kan di ketinggian. Dapa rasa skali, kang, kalau di ketinggian dan perbukitan, kata Tanta Sena bilang. Aduh, kita le ini da kurang sehat, kong Tanta Sena. Jadi, maklum ini suara rupa suak ini. Oh. Dan sebelum katu torang mo bacerita, mo salam-salam dulu kase torang pe pendengar, torang pe pemirsa, selamat pagi jo samua. Apa kabar yang selalu badengar Baober di radio kacili, Tanta Sena? Ada radio basar, dorang jaga lia, jaga dengar-dengar, jaga gantong-gantong, pasar. Heeh, ada di pasar, di oto-oto, mo ka kantor, di kobong-kobong. Iya, di kobong le ada, kang. Ada. Di terminal-terminal, ada di bandara. Di kantor-kantor, kantor-kantor. Gubernur. Iya, di kantor, pokoknya di samua instansi, kang. Terus ada di rumah saki, ada yang lagi sakit, kang. Pokoknya ada yang sehat terus, jaga tetap, musti makang, terus ada depe dokter-dokter, depe perawat, depe apa, nurse yang koas-koas dang itu. Pokoknya samua yang ada di rumah sakit sehat-sehat. Tetap semangat. Terus, makan, ada torang pe pemerintah le. Pemerintah dari pemerintah pusat, ada torang pe presiden, dan wakil presiden, ada aparat Polri, turung-turung kamari, turung di daerah, gubernur, wakil gubernur, itu dia. Wali kota, wakil wali kota. Deng sapa le? Dengan camat. Deng lurah. Lurah. Dapa dengar jo ini. Kang. Pokoknya samua. Iyo, yang selalu setia. Tokoh-tokoh agama jangan lupa. Oh iyo, tokoh-tokoh masyarakat le kote kang, Ta Sena, ada tu lansia-lansia. Nah, oma-opa, dorang rajin badengar Baober pagi-pagi, kasiang oma-oma. Biking sehat pa dorang. Ini hari kita dapa, kita pe penumpang luar biasa. Batamang pa kita sampe di kantin, ba Carlota memang luar biasa ini hari deng Tanta Sena. Mar, Tanta Sena kan biasa jaga bakobong to, jaga bakobong. Kong kalo itu bibit-bibit bagitu dang, Ta Sena jaga dapa dari mana so itu dia? Beli di, itu kan so ada penjual di toko-toko pertanian. Iya. Dong, so ada di situ. Murah jo itu. Lumayan boleh menjangkau sesuai kemampuan no mo beli. Oh, tantu katu ada depe harga-harga, kang. Oh, bagitu dang. Kalo torang kwa dulu kita tau ja batanang cuma jadi dari depe, misalnya kalo dari gedi, depe batang gedi, bayam, itu cuma jaga tanang bagitu sudah, so jadi itu. Harus perlu perawatan. Iyo, katu sama no. Namanya katu tanaman kan dorang juga makhluk hidup. Iyo, to? Tanam musti perlu dipupuk. Iyo. Jadi katu memang ada perawatan, depe proses, le kang, iya. Sena. Butuh proses, semua butuh proses. Mar ini hari dapa lia rupa cerah-cerah skali ini dia, kang. Matahari so mulai timbul. Mar sasadiki le kurang kage ada mo. Kita so pongo, Sena. Kita tarada minum obat, kita so pongo. Boleh masih kuat sadiki tu suara. Boleh, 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 boleh. Itu dia, itu. Kurang ada ukur tu volume, volume mo nae sadiki. Kita dapa lia Tanta Sena ini rupa tako-tako, dapa carita dia kita kiapa kita mo makang so. Aduh. Aduh. Mar ini hari, ini banya torang ini di apa, di hari-hari Jumat bagini ada Jumat bersih, ada olahraga, kang. Olahraga, samua ada beraktivitas, ada yang mo ujian. Hari gini ujian. Ih, musti ujian. Kalo katu itu jenjang karir, itu tu musti ujian. Kalo Musti perlu katu kang. Iyo, itu perlu itu, belajar bae-bae. Selamat jo iko ujian, supaya katu dapa isi samua. Biar le dorang bilang tu pilihan ganda, Mar harus butuh hikmat. Jangan lupa dia berdoa. Iyo. Minta pertolongan. Harus butuh hikmat supaya nilai-nilai yang apa diisi semua mo sukses. Sukses, kang. Amin. Semua jalan dari doa. Kong kita dapa lia rupa sunyi-sunyi ini olahraga orang biasa, orang di jalang. So, atau kita talalu fruk so da datang. So talalu fruk so kita da datang, kang. Jadi nyanda dapa lia tu, apa, orang ja olahraga-olahraga di sana, di apa, di instansi-instansi, di apa, di swasta-swasta. Biasa hari Jumat bagini, So ada di lapangan Tikala juga, so ada orang baolahraga pagi-pagi. Iyo. Bajalang-bajalang dorang. Kita rupa da lia itu di mana so ada duka, ada di, kalo di tampa duka bagitu ada olahraga laeng le kwa di situ. Ah, iyo, biasa itu. Dorang so maeng dudu, so pake meja, so batampa-tampa. Iyo, itu katu bekeng rame. Olahraga, iyo, menghibur katu olahraga. Dorang bilang olahraga kartu, kang. Kalo sekarang itu depe nama apa? Olahraga kartu itu olahraga bridge, kang. Ah, olahraga bridge itu, Tanta Sena. Kalo sekarang dorang bilang tu kartu bagitu, ada jadi cabang olahraga dia. Oh, ada, eh? Iyo. Depe nama olahraga bridge. Kong itu olahraga bridge itu permainan kartu yang dimainkan oleh empat orang dalam dua tim atau pasangan yang sangat mengandalkan strategi, logika dengan kerja sama tim. Itu dang, kalo torang jaga lomba-lomba hari-hari radio dang itu, tu bridge itu. Tu bridge. Nah, oh, dong bilang remi. Iyo, bagitu, olahraga-olahraga kartu. Olahraga kartu, remi. Itu no kita da bilang itu kalo tiga, olahraga tiga malam. Tapi ternyata katu ini olahraga bridge ini dia ternyata mungkin bukan karena depe, kalo mo bilang bakat, bakat samua orang tau kang bermain kartu. Iyo, iyo. Cuman ini kan perlu strategi, perlu teknik, kerja tim. Kan dua orang to itu. Ampa orang berarti dua-dua orang kang kerja tim. Mo cari baku apa, bagimana depe strategi, soalnya itu tantu dudu baku-baku jao to, Sena. Iyo. Nyanda mungkin kan baku hoba biar dari satu tim. Itu do, kurang baku lia di kartu. Dia, oh, dia buang bagini. Oh, kita depe apa, strategi bagini, supaya mo kase mati depe lawan to, lawan pe kartu, bagimana? Jadi itu butuh skill, butuh skill kwa itu. Oh, itu dia do, butuh skill, Tanta Sena. Butul itu, Tanta Sena. Butuh skill, butuh skill memang. Iyo. Butuh skill itu. Harus panca indera tinggi kwa itu kalo mo bermain itu. Itu olahraga itu. Iyo. Karena kalo tidak tau membaca kartu itu, kalah no. Jangan katu, jangan cuma lia gampang, kang. Gampang. Cuma gampang, mar gampang sulit juga. Lia bermain-bermain sulit gampang kwa itu. Susah-susah gampang orang. Susah-susah gampang orang bilang, kang. Nah, makanya itu musti harus butuh skill. Itu, mo bermain. Jadi ada sambarang dapa lia gampang tu kartu. Ya. Mar ternyata kote butuh apa, skill, Tanta Sena bilang butuh skill, ada teknik, strategi, dia bagimana, mo kerja sama. Harus tahu membaca. Heeh, mo kerja sama tim lagi to. Itu torang harus pintar-pintar juga, no? Dapa lia Tanta Sena ini, Tanta Sena ini kalo da duka salalu ada. Soalnya banyak kali jaga bikin-bikin kegiatan kalau di duka. Iya, toh? Iyo, jaga bermain olahraga itu. Jadi, di setiap duka. Memang dapa tau, no, dapa tau, so biasa di tiga malam. Mar katu bagini, kang. Ini olahraga bridge ini, sekarang ini so rupa jarang, jarang orang minati dang. Kurang kalau depe orang mo bicara dang, nyanda laku sto kang ini olahraga bridge ini. Atau lantaran bagimana ini, kang? Kalau di daerahnya pa torang di gunung-gunung ke sana itu, tetap ada kalau di tiga malam. Mar ini cari ini, kalau tiga malam ada. Mar katu kalau di olahraga, di olahraga katu di depe organisasi, ini kan dia so jadi cabang olahraga to. Ini so jadi cabang olahraga. Jadi mungkin, karena anak-anak, apa, generasi muda sekarang lebih tertarik mungkin di hal-hal yang, apa, fisik. Fisik, to? Mar, kalau kita jaga nongkrong-nongkrong di tampa-tampa food-food bagitu dang, di food court bagitu dang, Tanta Sena, itu banyak justru tu anak-anak muda situ jaga nongkrong, dorang bawa kartu. Dorang bawa kartu, kong ada dorang pe kartu apa so kwa depe nama skarang itu no. Kalu pa torang kartu-kartu remi torang ja dulu ja barmaeng to. Skarang ada dorang pe kartu, kong kita nya mangarti bagimana dorang pe cara bermain. Iyo, ada depe kartu, kita so lupa. Nah, kartu apa itu? Kita so lupa apa so kwa Jihan itu apa depe kartu itu, kang, no ja bawa-bawa itu depe nama itu. Nanti kalau pemirsa tahu itu, kang, boleh mo ba WA pa kita sabantar depe kase tahu depe nama. Ada no dorang jaga bermain-bermain, mar tapi bukan dorang bilang kartu Uno. Ah, kartu Uno. Kartu Uno dia. Oh, tapi kartu Uno itu, kecil. Iyo, ada depe gambar-gambar, lucu-lucu dang tu kartu Uno. Kong depe cara bermain le beda. Beda. Iyo, depe cara bermain itu beda tu kartu Uno itu. Kong kita jaga lia, aduh, bagimana so ini jaga bermain di kartu Uno ini? Dia so jelaskan, biar dorang jelaskan kita, kita nyanda mangarti, Tanta Sena, betul. Ta nyanda mangarti memang itu no, itu perkembangan zaman, kang. Nah, setidaknya melihat katu ini, sekarang lagi top ini kartu-kartu Uno ini emang apa, anak-anak muda jaga bermain sekarang. Nah, kalau misalnya ada pemerhati olahraga bridge, pemerhati olahraga bridge yang mo suka dang, mo suka mo pigi biar cuma ba lia-lia bagimana kong pangge-pangge, eh, ngoni kwa suka, ngoni tahu apa itu bridge? Kalau mo suka, mari jo kwa, daripada ngoni bermain bagini to, jelaskan apa tu bridge, depe prestasi bagimana, itu so maso satu cabang olahraga. Nah, supaya katu itu minat, itu apa, ketertarikan anak muda sekarang untuk olahraga bridge itu tidak terjatuh ke hal-hal yang tidak diinginkan, katu. Iyo. Jadi dang lebe di dorang kase-kase tahu sosialisasi pa masyarakat. Untuk olahraga. Bagimana itu, apa itu olahraga bridge. Karena kita lia memang olahraga bridge ini kurang laku kwa. Itu kita kurang laku rupa, no. Olahraga bridge-bridge apa? Olahraga cuma bola kaki, lari. Iyo, ya, Tanta Sena tahu katu umur baru torang pe umur jo Tanta Sena so beda. Iyo, tantu katu belum ada ini bridge ini dia. Makanya kita yang bingung, bridge apa ini? Ternyata permainan kartu. Iyo, dia olahraga, olahraga. Itu dilombakan kalau dia bermain. Itu lomba, itu sampe bisa ke internasional dong kalau begitu. Itu kita belum tahu apakah itu sampe di internasional ini bridge ini dia. Kita belum, ta nintau dang Ta Sena to, cuman ini biasa so dilomba-lombakan di nasional, di nasional ini olahraga bridge. Cuman mungkin karena memang kurang diminati atau kurang laku di anak-anak muda, sekarang nyanda tertarik. Mungkin orang-orang tua sto ada lagi juga mo berminat untuk olahraga seperti Kan mungkin depe olahraga ini dia ada depe kategori-kategori. Oh. Misalnya kategori Ini boleh orang-orang tua dang. Ada, tantu depe atlet-atlet. Depe atlet kita mau jelaskan bagaimana. Ada katu tu atlet-atlet senior, ada. Atlet-atlet senior, atlet bridge senior itu ada. Nah, cuma kan bagaimana mau diturunkan ke generasi penerus? Apakah dorang ini mau tertarik nyanda deng ini olahraga bridge ini? San sebenarnya kan olahraga bridge ini kok sama jo dengan dorang dudu-dudu bermain handphone, kang. Bermain game, kang, ta sena. Bermain game bagitu. Kang, kalau bermain game bagitu kan dia perlu strategi. Iyo toh, perlu strategi. Ada yang lain kali, kiapa dia so bacerita sandiri? Nintau kote dia ada bermain game deng pe tamang di rumah sana. Nah, jadi ada baku komunikasi. Bagitu le katu ini olahraga bridge. Jadi dia kan kerja tim, olahraga tim kwa dia ini. Ada dudu sama no bermain ampa orang bagitu, kong dua-dua orang tim, dan kita deng Sena baku par, kong misalnya Lamber dengan Jihan. Bagitu no ada ba grup-grup bagitu dang. Nah, itu juga musti salah satu PR pemerintah kwa. Kiapa ini olahraga bridge ini kurang laku di kalangan masyarakat atau di generasi-generasi muda? Perlu di generasi-generasi muda katu itu no. Iyo. Kali nyanda mungkin lansia mo turun di situ. Harus di Itu soal kalau lansia kan tu berarti so depe atlet senior, Iya, kang. Senior. So depe senior. Nah, sekarang depe tugas ini pemerhati olahraga, pemerintah, bagaimana mo bangkitkan kembali atau menarik daya minat. Daya minat itu generasi muda sekarang tertarik dengan ini olahraga bridge. Karena kalau mo lia sekarang olahraga bridge ini nyanda laku. Nyanda laku dang, artinya katu kurang, bukan nyanda laku tapi kurang laku. Peminat yang Kurang diminati, kurang diminati, generasi tong pe anak muda sekarang. Iyo. Kebanyakan kan anak muda sekarang kan kurang bermain di HP. Ah, itu no. Ah. Bermain-bermain di Bermain di handphone. Deng katu misalnya mungkin dorang pe pikiran, ah, ini olahraga bridge ini nyanda ada, nda ada masa depan, mungkin nda ada jaminan dorang mo, apa, serius mo geluti ini olahraga bridge. Cuma, ah, kage cuma sampe di bagitu jo. Nyanda ada perhatian lebih dari pemerintah. Pemerintah. Ah, jadi katu mungkin itu yang salah satu kurang diminati. Sedangkan kalaupun ada olahraga-olahraga misalnya yang menjamin prestasi, mar mahal, Sena. Menjamin prestasi tapi mahal. Itu juga jadi pertimbangan. Serba salah le, kang. Iya. Mahal dengan murah tetap kurang dari torang pe diri, torang pe minat sandiri. Iyo, torang pe minat apa, niat sandiri, torang pe bakat di mana. Kong tidak akan dilaksanakan, ada bakat, tapi tidak dipergunakan untuk memajukan untuk olahraga. Iyo, jadi serba salah, kang. Jadi memang pemerintah itu pemerhati, apa, pencinta olahraga, terutama yang senior-senior, atlet-atlet bridge ini, dorang pe pekerjaan rumah, dorang pe PR untuk mo bagimana dorang mo tarik minat torang pe, apa, generasi-generasi muda sekarang ini dia. Mar, itu katu di luar, itu torang dua cuma boleh babilang, kang. Iyo. Mar yang mo bekeng dorang, Sena. Torang cuma menyampaikan. Torang cuma mo kase tau jo. Kiapa so ini olahraga bridge ini kurang laku? Apa depe penyebab? Dan sebab. Iyo, depe sebab apa? Tuh, itu torang dua pe topik ini hari, entah Sena, di Baober ini dia, olahraga bridge kurang laku. Ah, dia ada batanya, kurang laku. Apa yang laku? Solusinya apa? Nah, kiapa dia sampe kurang laku? Kiapa sampe dia kurang diminati? Kiapa kong sampe dia mo tenggelam begitu? Kiapa? Pokoknya depe pertanyaan, kiapa? Jadi, tapi setidaknya torang yang pecinta-pecinta olahraga tetap musti support apapun itu dia, apapun itu olahraga, cabang olahraga yang dorang lia jo, oh, rupa so tenggelam ini, rupa so nyanda ada ini dia mo ada pertandingan-pertandingan. Terutama katu, suak skali. Faro ini, Sena, baflu. Misalnya katu ada pertandingan-pertandingan yang kecil-kecil jo dulu. Kecil, iya. Misalnya itu tu hari kita ada bilang pa Utu lewat dorang apa, dorang cari-cari talenta-talenta atau bibit-bibit atlet-atlet itu dari sekolah. Dari sekolah. Dorang musti perkenalkan, dorang musti perkenalkan dulu apa sih ini olahraga bridge supaya katu dorang mengerti. Ada kalau cuman ada anak-anak yang tertarik toh, dorang lia buka internet, apa sih ini olahraga bridge ini, apa begitu. Nah, itu bagus. Tapi kalau ada yang anak-anak memang generasi muda, ada yang pasif dang begitu. Ada yang pasif, kong dorang kurang mo tunggu, oh apa sih, begitu dang. Jadi kalau boleh pi di sekolah, pi di sekolah dulu. Misalnya ada lomba apa, olahraga bridge, nah. Kase maso di sekolah-sekolah no. Iyo. Supaya anak-anak tahu dang itu olahraga bridge itu apa. Heeh. Supaya kan dapat tahu toh olahraga bridge ini apa. Dorang ini olahraga bridge. Ih, apa itu olahraga? Heeh, sangkan Zena baru tahu ini dia kalau ternyata kote ini kartu ini jadi cabang olahraga. Olahraga. Ah, makanya ini so dipertandingkan, iya, ini so dipertandingkan di nasional. Sedangkan kartu itu kan orang-orang so bermain di tiga malam. Mar ini ada yang kartu yang kecil. Domino kan, orang tahu domino, remi. Nah, ini kong anak-anak sekarang kartu Uno. Ah, kartu ini dia katu, jadi musti torang supaya ini bridge juga tetap mo ada di Sulawesi Utara. Karena Sulawesi Utara ini terkenal dengan depe atlet-atlet. Atlet, banyak atlet-atlet cabang olahraga. Apalagi sekarang, dorang so sementara persiapan Porprov, pelaksanaan Pekan Olahraga Provinsi ini dia, tanggal 17 ya. Nah, hari Senin, kang. Iya, hari Senin, kang, tanggal 7 so nyanda rasa. Iya, Senin depan. Iyo, hari Senin so pelaksanaan Porprov ke-12 tahun 2025. Nah, masih ada berapa hari? H-3. Atau Jumat, Sabtu, Minggu, H-3, kang. Senin dilaksanakan. H-3. Jadi itu persiapan-persiapan untuk Porprov ke-12 ini dia, yang jadi tuan rumah kan Sulawesi Utara, sama Kota Manado. Apalagi depe ketua sekarang, Pak Wakil Wali Kota, Pak Richard Sualang. Nah, tentu dengan panitia pelaksana, tentu ada kerjasama dengan Kadispora Kota Manado, Kadispora Provinsi, terus SKPD-SKPD yang terkait itu ada panitia-panitia, dorang so lebih bekerja keras karena so kurang 3 hari toh, Jumat, Sabtu, Minggu. Hari Senin so pelaksanaan. Pelaksanaan. Nah, mudah-mudahan samua dari akomodasi, fasilitas apapun itu for torang mo menyambut torang pe tamu-tamu dari luar itu dia mo bertanding, itu juga so tertata dengan rapi, kang. Kong belum lagi torang pe atlet-atlet yang mo bertanding. Mo bertanding, ya. Bukan katu cuma tamu yang musti diperhatikan, torang pe atlet sandiri musti perhatikan. Perhatikan. Supaya katu dorang ada mo bertanding ke sana, semangat toh, mo bawa nama ini dia. Jangan sampe dorang bertanding, ya, toh? Dorang dapat tahu Sulawesi Utara kan banyak sekali atlet. Atlet. Nah, apalagi olahraga bridge. Kita nintau kalau di Porprov ini ada pertandingan olahraga apa? Olahraga bridge, astagfirullah kita. So tacako kita. So tacako di tanah. So dingin, so faro. Kurang fit. Jadi bagitu, kang, Sena. Nah, for masyarakat atau pendengar, pemirsa yang boleh sabantar mo kase masukan atau tentang apa saja pengalaman di olahraga, apalagi komunitas-komunitas olahraga bridge, senior-senior, atlet-atlet senior, pemerhati olahraga yang mo kase ide atau apa, kang. Pokoknya apa saja pengalaman pribadi, cerita tentang olahraga bridge ini, boleh torang mo bagabung sabantar di WA, di SMS, di YouTube le ada. Kalau di WA, Sena di 0821 9583 5080, kang. Jangan lupa mo ulang di 0821 9583 5085. Tentang torang pe topik ini hari, olahraga bridge kurang laku. Kurang laku. Ah, tanda tanya, kurang laku. Kang, nanti sabantar dorang mo bagabung ulang, mo baca-baca tu chatting-chatting di YouTube dengan di WA. WA. Kang, bagitu jo dulu. Nanti bale ulang. Nanti bale ulang. Kanal informasi dan inspirasi Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Ini baru enak. Bentar Mi, bentar Mi, bentar Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tengah. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macem-macem. Kalau sekarang kan COVID-nya juga banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, Papi, Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Nah, Dora deng Sena babale ulang. Ah, bale dorang. Tunggu Sena, kita lantaran ta so bato, ta mo minum dulu, eh. Nah, ta mo minum dulu. Aduh, sadap skali, eh. HZO, da minum ini HZO. Terus langsung itu tenggorokan langsung basah. Langsung basah. Langsung, aduh, rasa segar skali da minum ini HZO. Ma, ayo, torang dua mo babaca dulu. Baca dulu tu. Torang dua mo babaca dulu. Pemirsa, pendengar, jangan lupa, torang pe topik ini hari tentang olahraga bridge kurang laku. Nah, kita batanya, kurang laku. Nah, kita mo baca dulu, kang, dari WA. Ada dari Aprilia di Kombos. Kalau mo pikir-pikir kata, bibit atlet bridge itu banyak di Manado. Lia jo, kalau di Duka, pasti di malam so takumpul di meja kong bermain kartu, kang, dorang, iyo to? Tapi itu salah satu katu, mungkin ada dari situ boleh mo sosialisasi, kan misalnya ada tu mantan-mantan atlet di situ, atau ada pemerhati-pemerhati olahraga bridge. Nah, boleh ba kase tau di situ, kang. Iya, boleh maso ada di tampa-tampa duka. Iyo, mar setidaknya katu, ini olahraga bridge ini tidak condong for apa, bukang nyanda itu di duka juga, nda. Cuma kan orang pe pemahaman bagitu. Pemahaman. Tapi olahraga bridge ini menjanjikan prestasi for atlet-atlet yang memang tekun, mo serius, mo itu apa, Mo tekuni ini olahraga bridge ini. Ada, bukan katu nyanda ada jaminan prestasi, ada. Setiap cabang-cabang olahraga itu pasti ada depe jaminan prestasi untuk setiap atlet. Nyanda komang, bukan mo bilang, oh, ini nyanda, karena ini bridge, kong bapa bridge kong nyanda ada kesejahteraan. Cuman karena, oh, ini olahraga kartu, jangan lia olahraga kartu. Dia juga butuh strategi. Dia sama deng catur kwa, Sena, to. Dia sama deng olahraga catur, itu butuh pemikiran, butuh strategi. Strategi, butuh. Cuma kalau olahraga bridge ini dia kerja tim. Nah, kalau catur kan sandiri. Tapi beda-beda tipis kwa, 11-12 dia itu. 11-12. Tetap samua bapake pikiran, kang, strategi. Nah, kita mo baca dulu di apa, di YouTube, kang, ini ada dari Novi. Mantap kata Tanta Sena. Itu dia. So ilang tarik pa Tanta Sena. Baiklah, ada ta pe penumpang. Dari ini, dari Pit Eka Tropus kata, "Mantap ni Baober, nda pernah kekurangan talenta." Bicara bridge, ni orang Sulut jago, karena rata-rata di duka samua ja bermain kartu. Iyo to. Nah, mari jo dari awal bermain kartu di duka, apa salahnya itu dikembangkan menjadi olahraga, ditekuni sebagai olahraga yang memang dia betul-betul ada prestasi. Samua katu cabang olahraga pasti ada prestasi, Sena. Ini dari Yulita Rompas Tondano, fans RRI, kata, "Selamat pagi Tanta Dora deng Tanta Sena. Info cuaca di Kiniar Tondano sangat mendung." Mar nyanda mendung to di hati. Salam kanar jo kata for Tanta Sena. Salam olahraga. Kita ada hela, ada apa, ada ba itu pa Jack to, tala mari jo, pi kantin dulu torang dua bacarita. He, apa dia tulis kata situ, "Happy Friday." Friday, hari Jumat. Samua katu, dorang bilang ini kan, orang bilang, "Oh, di duka, di duka." Apa salahnya dari duka, kong dia berkembang jadi cabang olahraga yang dorang minati, yang geluti, akhirnya boleh berprestasi. Berprestasi dengan talenta yang ada, boleh kase jadi apa, bawa nama baik Sulawesi Utara. Jangan lia katu olahraga bagini. Olahraga bridge ini dia sampe di, so depe pertandingan-pertandingan sampe di nasional ini. Nasional. Olahraga bridge itu. Bridge. Oh. Ada depe so sampe nasional. Jangan katu dorang bilang, "Oh, cuma 3 malam." Nyanda. Dia so sampe ada di pertandingan, so dipertandingkan di nasional ini olahraga bridge. Jadi, cuman itu no, katu dia kurang. Dia kurang peminat. Kurang Kesempatan peminat. Di hal-hal yang ada duka begitu, maso jo. Langsung sosialisasi di anak-anak muda. Jadi, biar dang bukan nanti di rumah duka, tapi di sekolah-sekolah. Di sekolah-sekolah juga itu musti ada sosialisasi. Sekarang kan apalagi cuma dudu-dudu tuh daripada main game, bermain olahraga bridge bagitu dang. Nah, ada lagi kita mo baca. Belum ada, kang. Nah, selamat pagi Tanta Dora deng Tanta Sena. Bicara soal topik ini di WA, kang. Jelas masih laku. Oh, masih laku karena Sulut ada atlet dunia, yaitu Manopo dan kawan-kawan. Cuma tergantung depe pengurus dan depe, apa, pengurusnya dan porprov yang dulu ada Porda. Tadi Dora bilang Sulut tuan rumah, kang. Agak keliru karena porprov lomba antar kabupaten kota se-Sulut dan tuan rumah adalah Kota Manado. Ayo, dari Pak Sagai, Kota Bitung. Ah, bagitu dang. Jadi tuan rumah. Jadi depe Kota Manado sebagai tuan rumah. Nah, ya ini tuh, kalau rupa ada salah-salah bagini kan enak toh. Oh, ada kase, ada perbaiki. Nah, ternyata katu ini olahraga bridge ini ada, ternyata ada depe atlet dunia dari apa, Manopo dan kawan-kawan tadi Pak Sagai ada bilang dari Bitung. Oh, so itu cuman katu dari depe pengurus. Nah, itu tadi bilang tadi Pak Sena, bagaimana depe pengurus ini dia mo bangkitkan ulang kembali, mo cari talenta-talenta yang baru, atlet-atlet bridge yang baru, supaya katu ini nyanda mo mati, nyanda mo tenggelam. Ada generasi penerus. Iyo, ada generasi penerus. Nyanda mo nanti kong, apa, olahraga-olahraga yang terkenal atau olahraga-olahraga memang yang so depe prestasi menjamin, apa salahnya? Mari torang kembangkan ini olahraga bridge. Nah, sama deng Pak Sagai bilang tadi, sama deng Pak Sagai bilang tadi, kang, itu apa, olahraga bridge ini ada, cuma tergantung dari depe pengurus-pengurus. Nah, bagaimana ini pengurus-pengurus olahraga bridge di Sulawesi Utara? Nah, mo lia ini perkembangan, apalagi mo bilang, "Oh, so nyanda laku." Ternyata katu masih ada, masih laku. Masih laku. Cuma depe pertandingan-pertandingan ini mungkin yang kurang, yang kurang di dorang bekeng di pemerintah, apa, di, iyo, mo lomba-lomba olahraga bridge ini mungkin masih kurang. Makanya dapa lia dang, nyanda laku sto ini. Nyanda laku sto ini olahraga bridge ini dia. Bagitu. Jadi katu memang butuh kerja keras. Butuh kerja keras dari pemerintah, terus dari ada pemerhati olahraga, terutama olahraga bridge, depe pengurus-pengurus, kang. Depe pengurus-pengurus, jangan cuma mo tunggu-tunggu ada yang mo, apa, mo daftar, mo datang, atau mo apa, jemput bola. Orang bilang jemput bola. Olahraga ini dia, kasiang, bukan cuma sekedar mo tunggu sapa mo minat, mo apa, nda. Dorang jemput bola, datang di mana, di komunitas misalnya, di apa, kang, orang bilang, sekarang kan banyak tongkrongan-tongkrongan, nongkrong-nongkrong, bagitu. Tetapi itu musti harus katu ada tempat khusus untuk olahraga itu? Ada, depe organisasi ada, depe pengurus itu ada, depe pengurus bridge itu ada. Cuman bagimana ini pengurus-pengurus ini mo kase sosialisasi, mo kase hidup ulang, supaya katu ini olahraga bridge ini banyak mo diminati, mo diminati lagi anak-anak muda sekarang. Bagitu. Ada depe pengurus-pengurus sekarang itu olahraga bridge. Ternyata katu terbantahkan, nyanda laku, ada. Ada. Ah, laku. Masih laku, Pak Sagai bilang masih laku. Berarti di Bitung sana, di Bitung, olahraga bridge ini masih, apa, depe pengurus-pengurus aktif. Yang penting kok pake sana aktif, itu pengurus-pengurus itu aktif. Kalau pengurus lei katu nyanda aktif, jadi ya mo bilang bagimana, kang? Sama deng mo bilang ya sama deng dapa lia sekarang. Rupanya nda laku ini olahraga bridge. Padahal katu ada. Cuman karena kurang depe pertandingan-pertandingan, depe perlombaan-perlombaan. Kacili-kacili jo bekeng dulu. Misalnya lomba ulang tahun Manado bagitu, bekeng olahraga seperti itu. Apa, misalnya ulang tahun Kota Bitung, bekeng ada lomba bridge, Kota Manado, pokoknya kabupaten kota, bekeng seputaran-seputaran dulu kabupaten kota. Nah, nanti kalau memang so takumpul, so apa, depe peminat so banya, depe atlet memang so mantap, baru di luar provinsi kayak iko di Porprov bagini, to, di olahraga-olahraga ini Porprov bagini dipertandingkan. Bagitu supaya le, kong perlu sosial media. Boleh juga, iya. Iyo, di sosial media, Tanta Sena. Kalau mo sosialisasi itu, sosial media itu paling gampang. Torang foto jo, torang bekeng konten tentang olahraga bridge. Ah, kong torang up di torang pe sosial media. Pengurus-pengurus masing-masing atau komunitas mantan-mantan atlet senior bridge, dorang upload pa dorang pe apa, sosial media itu dia, sudah, itu salah satu daya tarik. Bagaimana, apalagi sekarang kreasi-kreasi, kreativitas itu banyak, kang, Sena. Iyo. Mo di sosial media itu banyak depe kreativitas. Nah, dari situ jo mulai. Mo taru di mana, di WA, bekeng-bekeng sama deng anime-anime bagitu dang. TikTok juga boleh. Iyo. Jadi, samua apa kong nyanda? Itu. Kurang katu sama deng Pak Sagai bilang. Pelaksanaannya. Depe pengurus, depe pengurus musti aktif, musti aktif itu depe pengurus. Jangan cuma tunggu, mo tunggu-tunggu bola, nyanda mo jemput bola. Tetap musti ba proaktif. Musti lebe dulu, nyanda apa-apa, mo kaluar biaya sadiki, nyanda apa-apa. Yang penting itu olahraga bridge laku. Laku. Olahraga bridge itu ada yang minat. Ada yang maju peminat, olahraga bridge. Apalagi sekarang banyak generasi muda yang hobi bermain kartu. Ah, bagitu dang. Jadi memang musti ada proaktif dari pemerintah, pengurus-pengurus, kang, Sena. Iya. Eh, torang ada, ada le, kita mo baca ini. Ada maso satu di WA. Selamat pagi, ibu-ibu cantik for dua orang kata. Tentang ini kata di luar topik, kang. Di luar topik tentang bansos dari pemerintah pusat. Kami sangat berterima kasih. Inga ne pala bantuan beras 20 kilo tambah minyak 4 liter. Jangan lagi torang kurang mo terima minyak kurang 2 liter. Inga ne 4 liter tambah 20 kilo beras. Kang harus jujur, ah. Tomohon hadir. Ah. Ini tentang bansos di luar topik ini dia. Tentang dia bilang itu kata jang jaga kase-kase kurang. Kalau memang 20 kilo, 20 kilo. Kalau 4 liter, 4 liter tu minyak kalapa. Nah, ada lagi dari torang pe Om Roni di Tondano. Selamat pagi, Baober, Tanta Dora dan Tanta Sena. Coba kata ini olahraga bridge, kase belajar dari anak-anak, khususnya anak-anak yang masih sekolah. Iyo, apalagi di tadi dang da bilang di sekolah-sekolah, SMP, dari SMP jo kang, Om Roni, dari SMP, kalau katu di SD, jangan apa, di SD dorang belum talalu bagaimana. Mar kalau ada dari, kalau dari SD katu so ada yang minat, so ada yang tertarik, iyo, kalau dia hobi dari hobi bermain kartu, dari hobi, kong dia tertarik mo apa, mo tekuni ini olahraga bridge, apa salah, kang? Nah, jadi dari situlah generasi akan Iyo, deng apa, deng orang tua le katu musti dukung, musti support dang tu anak-anak. Jangan, "Ngana do so bermain kartu, ngana apa le ini, ngana ada beking." Nyanda mo belajar jo ngana bermain kartu. Kong ada lagi di, "Hi, kita kong mama mo iko olahraga bridge, ini no ada belajar-belajar." Huh, apa le so tu olahraga-olahraga bridge itu dia? Olahraga kong sana rupa voli. Ih, ada do mama, ini dang olahraga bridge ada dang kartu. Bagitu. Ah. Sudah. Ada kata di luar topik ini kita kurang mo bilang apa, di luar topik mo bilang kong ini hari Baober kata rupa kurang semangat, kurang seru di hari kemarin, kang. Soalnya cuma Dora yang cerewet. Ini, tapi Tanta Sena ini kasang kita kurang da hela da manumpang tadi pa kita mo pi pasar, mo pi kantin, kong kita tarek, mulai mari jo batamang deng kita bacarita di kantin. Tamba le Dora ada apa? Masih ada flu. Ada flu, jadi memang dia kurang sehat. Jadi ini ada bacarita-bacarita, so taprop-taprop ini. Ah, ini dang, pagi Baober, da, cuaca di Bitung le mendung. Bicara olahraga bridge, pasti inga itu senior-senior bridge. Ada Berto Arpolii, ada Hengki Lasut, Edi Manopo. Nah, dorang so harumkan nama Sulut sampe di Wuhan, di Cina. Oh, lo dodo eh. Berarti menjanjikan tantu to depe prestasi. Ah, semoga jo kata ini olahraga bridge Sulut akan maju lagi berkat kerja sama pemerintah deng pengurus-pengurus bridge ko. Kwa kalau ada atlet-atlet Sulut, ada dapa hasil atau juara nasional atau dunia, coba kwa jaga kase keliling Sulut itu atlet-atlet rupa itu kang, tu Paskibraka kemaren, supaya torang masyarakat Sulut le boleh tergugah untuk tertarik lebe khusus generasi muda. Torang kwa so nda ada, apa, so ada semboyan dari Pak Sam Ratulangi, pake jo itu semboyan, Sitou Ti Motu-Motou. Tetap semangat senior bridge di Sulut dari Ungke Pinokalan. Nah, iyo katu kang. Jadi artinya dia bilang kalau misalnya dia juara to, rupa torang pe senior dari di Wuhan sana, dari Cina. Wah, bagitu kata kase keliling Sulut. Kase keliling Sulut itu bukan berarti mo sombong-sombong, kang, mo pamer-pamer. Nyanda. Cuma katu dia, supaya itu atlet, masyarakat kanal. Terlebih khusus anak-anak muda. Iyo, oh, ini kote torang pe atlet bridge ini ada. Bagitu tu pa Ternyata kote selama ini ada dang. Dari tadi bale ulang kang dari Pithecanthropus. Kalau olahraga bridge kang, kong pake doi tipis-tipis boleh nda? Ini boleh, di boleh itu. Dapa marah. Kage so ada polisi moloku le so pake doi tipis-tipis. Iya, itu nimbole, itu nimbole. Biar mo tipis-tipis itu nimbole. Nah, dari Multitans, mantap Baober. Iyo, tetap musti semangat torang biar flu, biar Tanta Sena takurang da hela dari mana, tetap musti ada. Kang, dari Jane Karundeng. Selamat pagi Tanta Dora deng Tanta Sena. Selamat pagi. Pagi. Torang mudah-mudahan, Kang, torang baharap ini olahraga bridge ini tetap ada, tetap mo laku, kong tetap mo berprestasi sama dengan torang pe atlet-atlet senior yang sampe di Wuhan, Cina sana, dorang dapa juara. Ternyata kote Dora tadi salah. Iyo, bukan cuma katu dari nasional sampe kote internasional, sampe di Wuhan sana. Nah, berarti jangan tako. Itu olahraga bridge ini menjamin tu prestasi for torang pe anak-anak mo yang mo tekuni. Kalau yang juara pasti ada depe doi dang katu. Oh, ada bonus, tantu ada bonus dari pemerintah. Ada depe piala, iyo. Samua ada. Asal katu memang betul-betul berprestasi. Berprestasi kan pemerintah pasti akan perhatikan. Nah, kong sabantar Sena, torang ada di Sulut Bicara tentang kegiatan, depe topik di mo dialog dang sabantar. Di Sulut Bicara depe topik kegiatan kurang, bridge minim, apa, pengkaderan. Pengkaderan itu generasi penerus. Minim kata ada generasi penerus. Ah, itu di topik sabantar di Sulut Bicara. Ada torang pe narasumber, ada Bertoar. Ah, ini no, torang pe atlet, mantan atlet bridge dang, Bertoar Polii, atlet bridge senior, pemain nasional. Terus ada Insinyur Chris Hombako, MT, IPM, selaku Komisi Bridge, masuk sekolah dan kampus Pengprov GABSI Sulut, deng torang pe host itu ada torang pe host itu dia presenter Roy Pesak yang sabantar mo bawa di Sulut Bicara. Nah, so abis ini Sena, so nyanda ada kita mo baca le kang. Nah, kong kita le masih mo basibuk di kantin. Iyo, di kantin. Yang penting torang pe harapan ini pemerintah dengan pengurus-pengurus olahraga bridge mo tetap semangat jemput bola, kang, supaya itu olahraga bridge diminati, supaya pengkaderan itu ada. Apa? Dengan masyarakat menikmati. Iyo, deng masyarakat le musti, kang. Iyo, musti. Jangan ragu-ragu mo iko ini olahraga bridge. Suruh pa anak-anak muda. Ada berprestasi, ternyata banyak. Boleh mo sampe di internasional. Bagitu jo kang, Sena. Torang dua so mo pigi dulu. Mo ba bekeng bersih-bersih. Iyo, nah, Dora deng Sena minta maaf kalau ada salah-salah kata. Torang dua. Soalnya sana baru timbul, jadi maaf, pemirsa. Jangan sampe, jangan simpang di hati. Bagitu jo kang, salam sehat jo samua. Jangan lupa torang dukung terus Porprov 2025 yang ke-12 dari tanggal 17 sampe tanggal 24 November. Semoga sukses acara Porprov. Kang, sehat selalu, salam olahraga. Selamat pagi. Dah. Dah.